Nou asou plato TV Espérance andidan Ti Kozé. Sé on privilèj pou mwen di risivwè Gracien ankò on fwa. Mèsi, mèsi anpil, mèsi pou envitasyon. Mwen ka pwofité pou mwen salyé tout lé téléspektatè Manman Espérance TV, Manman Hélène, mwen ka rimèsyé yo d'être à l'écoute pou moman-tala nou kay pasé ansanm. Wi. Alò, nou fini épi on gran tèm, Sentespri èk spiritialité. Nou touché tèm-tala an lon, an laj, de A à Z. Mé wi. É mwen kwè ke aprézan, nou pé pa di nou kay sèvi di Sentespri, mé nou kay kité le Sentespri di sèvi nou. Mwen ka di sa, en. Gracien, é nou ka abòdé on lòt tèm ki entérésan, pasyonan, é pou fwa-tala, sé 1 Pyè épi 2 Pyè, sé sa nou kay étidyé. Gran tèm-lan, sé nouri sé mouton mwen an. Mé wi. Wi. Sé sa. Alò, tèks-la, pou nou té médité anlè'y la, avan nou pran'y, nou kay dépozé moman-an nan men Bondyé, kon nou ni labitid fè. Mé wi. Gracien, ou ni privilèj di priyé pou nou koumansé. Papa Bondyé, nou ka rimèsyé'w pou gras ou fè nou, pou antretyen ou antretyen nou adan lègzistans pou nou pé sa viv. Nou ka ouvè pawòl-la pou nou tiré ansèyman, konpréyansyon, pou nou pé sa ni an lavi bokou pli bèl é bokou ékléré. Nou ka mandé'w senpleman, Senyè, akòdé nou Lèspri Sen pou nou sa konprann, an non Jézi. Amèn. Amèn. Nou sav byen ke sé lison-tala pa la pou nou fè'y pou nou fè'y, mé i la pou nou tiré an byenfè épi pou nou pé sa pwogrésé dan lafwa. Mé wi. Wi. Alò, nou ka koumansé épi Pyè. Pyè, avan mwen pozé'w kèsyon-an, sé té ki moun, tèks-la pou nou médité anlè'y la, kisa i ka di nou? Alò, tèks-la, nou ka twouvé'y adan Matyé 14, vèsé 30 épi 31. Tèks-la ka di nou : « Mais voyant que le vent était fort, il eut peur. Et comme il commençait à couler, il s'écria : Seigneur, sauve-moi. Aussitôt Jésus tendit la main, le saisit et lui dit : Homme de peu de foi, pourquoi as-tu douté ? » Wi. É sé menm pa lapenn nou kòmanté tèks-la aprézan, piskè nou kay ni lokazyon di viré anlè'y andidan an ti moman. Mé wi. Gracien, Pyè, sé té ki moun? É pou ki prèmyé fwa i jwenn Jézi? Pyè, sé té an pèsonaj, sé té an nonm. Nonm sé de kondisyon modès. Sé té an nonm ki té de kondisyon modès. I té ka ègzèsé an métyé ki té difisil a lépòk, ki té ridimantè, difisil a lépòk-tala. Nou sav tout maren péchè, yo ni an rènomé, yo ka di'w sé dé boug ki grosso modo. Mé wi, sé dé moun ki dé grosso modo. Sé dé moun ki pa fodi fè anpil lékòl, épi a lépòk, anpil lékòl, yo antré gran bonnè, sitou si ni an jénérasyon, papa é granpapa, Izrayèl, donk an désandans, épi sé té gannpen yo. Alò, sé té an boug ki té asé ridimantè. Labib-la, nou ka twouvé Pyè pou la prèmyè fwa an kontak adan Matyé chapit 4, vèsé 18. Li ba nou. Alò, i ka palé isi-a de Jézi, ki ni : Comme il marchait le long de la mer de Galilée, il vit deux frères, Simon appelé Pierre et André son frère, qui jetaient un filet dans la mer, car ils étaient pêcheurs. Au verset 19, il leur dit : Suivez-moi, et je ferai de vous pêcheurs d'hommes. Aussitôt, verset 20, ils laissèrent le filet et le suivirent. Au verset 20. Dakò. Nou wè ke yo tann lapèl-la, mé èske sa osi fasil konsa? Si sé nonm-lan ka jété an senn andidan lanmè, sa vé di ke sé gannpen yo ki la, sé sèl mwayen yo ni pou viv, alò ke Jézi ka di yo, mé non, kité sa, vini, mwen kay fè zòt vini péchè nonm. Sa pa té fasil. Lè ou wè ou ni an métyé ki pwanan, épi ou ka tiré anpil satisfaksyon di métyé-a. É an menm tan, i ni difikilté a lépòk. Yo pa ni bousòl, yo pa ni ékipman nésésè. É souvan, lè ou wè yo pati kité kay yo, épi yo al an lanmè, lè yo viré, sé an gras Bondyé. Paske an jénéralman, métyé maren-péchè kozé lanmò dè bokou dòm. Épi sé pou sa, an Izrayèl, té ni bokou dè vèv. Sé té an métyé difisil. É mwen ka wè le revers de la médaille an dizan, si sé nonm-lan la, adan bagay ki si difisil, épi yo ka tann an apèl, kité sa, épi vini, mwen kay fè zòt péché gason. Mwen di sé té an chans ba yo. Ou ka di sé an chans. Mwen ka di sé té an chans ba yo. Mé Bib-la ka di, osito, la menm, yo kité sa. Yo kité sa. Sa pa fasil, lè ou ka fè an métyé ou enmen, en, épi pou anni pati kon sa. Ou pa ni lidé, osito tala, la menm tala, sé an bagay ka di omwen yo ja té tann palé di nonm-lan, yo ja té tann an pawòl, an bagay. Mé sé ègzaktèman sa, yo sav. Paske sé pa nenpòt moun ki vini di yo fè sa. Sé ke yo té ja ni an apèsi, yo té ja wè yonndé mirak Jézi fè. Yo té ja wè miltiplikasyon dé pen. Yo té ja wè an sèten nonb dè bagay. Donk, la suite logique ka ba nou, ka ba mwen rézon adan sa nou ka di la. Alò, sé nonm-lan rèsté tout an lannuit péché. Lè yo rivé, yo la ka lavé senn yo, jou ouvè, yo pa pran ayen. Jézi ka rivé, épi Jézi ka di yo konsa, batyé senn-lan, épi annou jété'y pli wo a. Bagay ki pi rèd. Lè ou ja fini péché, ou ka lavé filé'w. En? Piske mwen ja wè sa, mwen ja sòti, rivé bonnè bò lanmè, wè maren péchè. Ou ka lavé filé, ou ka nétwayé filé, pou éplisé filé. Épi, an moun ki pa ni pyès nosyon lapèch, i ka di'w, ritounen. Mwen ka alé épi zòt, jété'y la, épi maché. Pou Pyè, o dépa, lè nou ka li sa dan Lik chapit 5, lè nou ka li sa dan Lik chapit 5, nou ka wè ke vréman Pyè gadé, i ka di, o, si boug-tala té konnèt an ti bagay kanmenm. Épi si ou toujou ouvè, sé lannuit ou ka pran pi bèl priz. Épi jou ouvè la, sa pa évidan. Mé i ni an pawòl ki frapé mwen didan tèks-la, éti Pyè ka di konsa, asou pawòl ou. I di, nou ja rété tout lannuit-la, nou pa pran ayen, mé asou pawòl ou, nou kay jété filé-a. Wi. Alò, donk, i di, mèt, dabò, é sa sé an èksprésyon, mèt, sa vé di ke nonm-lan té ja ni an ti filatou, i té ja wè épi ki moun i té ni afè. Pyè té ja wè épi ki moun i ni afè. Mé i di konsa, asou pawòl ou, mwen ka jété filé. Wi, lè i obéyi a Jézi, paske nou ka wè la, lobéyisans toujou ka pòté fwi. Lè i obéyi, i di yo pran kalté gran kantité pwason. Wi. Alò, vèsé 6 ka di nou sa. Wi, wi, li ba nou. Ében, l'ayant jeté, ils prirent une grande quantité de poissons é filé-a pa té ka wonp, filé-a pa té ka déchiré, tèlman pwa pwason-an pa déchiré filé-a. Sé déja mirak toujou. Alò, lè yo wè yo pran, piske nou ka avansé, yo pran tou sa pwason, kisa Pyè di? Pyè di Jézi, tiré kò'w bò mwen. Mwen pa dign, mwen sé an nonm ki péchè. Kisa ou ka pansé di déklarasyon-tala? Sé té an déklarasyon ki té sensè. Ou ka pansé ke sé té an konfésyon ke Jézi rikonnèt, é Pyè rikonnèt an Jézi an Sovè, le Mési? Wi. Mwen ka di sé an konfésyon. É mwen ka di kanmenm, rayi chen di dan i blan. Yo toujou di Pyè, grosso modo, Pyè sesi, sela. Mé délè i ka ba dé klé, lè i ba sèten klé, dé klé-a plasé, yo plasé yo. É Pyè ka rikonnèt la ke Jézi kanmenm sé an pouvwayè. Hen? I pé satisfè a bizwen. Donk, i ka wè, an kèlkesòt, ke li menm pa dign, ki i osi pré Jézi. Donk, adan an moman, èske Pyè ka wè enpirté, salté kò'y, é pa rapò a sentété Jézi, lè i ka di, tiré kò'w di mwen, élwanyé kò'w di mwen? Mé wi, mé sé sa. Épi sitou, adan kontèks lépòk-la, épi métyé-tala, sa sé maren péchè-a. Yo ni dé vyé blag, dé vyé pawòl, dé vyé ensilt. Dé èksprésyon, grosso modo. Dé èksprésyon, grosso modo. Alò la, i ka di, Senyè, ritiré kò'w di mwen, paske mwen sé an nonm péchè. Péchè. Dakò. Mé nou ka wè. Kisa ou ka pansé di Lik 5, vèsé 11? Lik 5, vèsé 11. Piske métyé sé ayant ramené le bac à terre, ils laissèrent tout et le suivirent. Ti frè, sé pa bagay fasil, non. É ni moun asou riv-la ka tann pwason-an. É yo ka pansé, o dépa, si yo té ni vréman lapadigen, lè kò wè sa, ni an bèl lanmonné kay fèt la, jòdi-tala. Mé kisa ki fè an tèl diférans? Éti ke yo pran otan pwason, é lè yo vini pou yo fè an lajan, pou yo tiré an bon lanmonné andidan pwason-an, yo kité tout bagay la, épi yo suiv Jézi. Jòdi jou, ou ka di ni moun ki kapab, an 21èm sièk-tala, di kité travay yo, tout bagay yo pou suiv Jézi? Kèsyon-tala, dan tou lé sièk, kèsyon-tala ka koulé lank. Mwen ka di sa dépan di èkspéryans-lan. Sa dépan di èkspéryans-lan. Sa dépan di motivasyon-an, sa dépan di èkspéryans-lan. Nou pé pa di pa ni. Paske ni anlo moun ka ba témwanyaj, yo té ni an travay, yo té bon salè, yo té byen péyé, yo kité pou yo vini péchè dòm, pou yo préché lévanjil. Sa ka fèt, sa ka fèt. Mé konèksyon-an té tèlman fò la, épi dépa-tala, paske Jézi ba yo prèv ke véritableman, sa vo lapenn di suiv li. Wi. Mé nou ka wè osi la nosyon de fwa andidan bagay-tala. Tout manniè nou ka kritiké Pyè, sa fasil pou nou kritiké Pyè, mé nou ka wè ke mwen pa kwè Jézi ka twonpé kò'y lè i chwazi an nonm, menm si sé an maren péchè, grosso modo, nou kay pétèt wè pli ta ki manniè Jézi pé rabouté an tèl nonm pou fè di li an disip, an chèf d'égliz, pa ègzanp. Mé pwen-an mwen lé soulinyé la, dapré sa ou ka di a, sé lèkspéryans nonm-tala nou ka kriyé Pyè la. Sé lèkspéryans tout lé zimen. Paske nou pa ni ayen dè bon andidan nou. Nou ni la flétrissure du péché. Chaken di nou ni an Pyè. A wè, nou ni la flétrissure du péché andidan nou. Nou pa ni ayen di bon. Tout manniè nou fè an bagay, nou ka konprann i bon. Mé douvan Bondyé, i sal, i enpi é tout. Mé Bondyé ka jété an règa mizérikòdyé anlè limanité, anlè chak pèsonn. Wi. Wè, é adan chak pèsonn, i pa ka wè vilènté-a ki andidan nou an, mové-a ki andidan nou an. Mé i ka wè an nonm ki poli, an nonm éti gras-la lavé'y, an nonm éti gras-la santifyé'y, i ka wè sa an jwayo présyé. Di moman ki nou kité Jézi fè travay-tala andidan nou. Wè. Sé disip-la réyini la, Pyè la osi, épi Jézi pozé yo an kèsyon. Ki moun yo ka di mwen yé? Kisa yo réponn? Ében, nou ka li sa adan Matyé 16. Adan Matyé 16, nou ka li sa. É sé an bèl pwopo toujou. La, nou ka twouvé an sant konvèsasyon-tala, Pyè toujou, nonm-tala. Nou ka éséyé gadé ki té ki moun, ki té ki moun ki vini disip Jézi, ki maché épi'y la. Wi. La. Alò, Jézi té épi doktè de la lwa, épi lé Farizyen, lé skrib, épi yo ka di, si ou lé nou aksèpté'w kòm sa ou ka prétann èt Fis de Dyé, fè an mirak ba nou. Jézi di, mwen pa fè pyès mirak ba zòt. Mwen pa fè pyès mirak ba zòt. Épi Jézi pati. Jézi palé épi yo, épi i pati. Épi Jézi, donk, pandan i an chimen a Sézaré de Filip, épi sé disip-la, i désidé di lansé an kèsyon. I pozé kèsyon. An sondaj d'opinion publique. Sondaj d'opinion publique, i ka di yo konsa, ki moun zòt ka di mwen yé, mwen, Fis de lòm? Èske andidan kèsyon-an menm, Jézi poko ba répons-la? Piske i ka di konsa, mé kisa yo ka di mwen yé, mwen, le Fils de l'homme? Sé entérésan, paske sé l'une des premières fois nosyon Fils de l'homme anplwayé isi-a. Alò, mé kisa ki bay nou, piske fòk nou avansé. Nou ka avansé, mé la nosyon Fils de l'homme isi-a. Wi. Fils de l'homme, sa pa ni ayen a wè dan lèspri de sé disip-la, épi Mési, en, épi Fils de Dieu, épi Fils du roi. Sé Fils de l'homme. Fils de l'homme, sé an nonm ki tè a tè. Donk, sé déja kèlke choz. Alò, lé disip palé. É la, nou ka wè Pyè pridan. I pa pran lapawòl prèmyé. Mé alò, sé disip-la, i pa pran lapawòl prèmyé. Non pli, non. Wi, ben, i di o vèsé 14, les uns disent que tu es Jean-Baptiste, les autres Jérémie, les autres l'un des prophètes. Et vous, leur dit-il, qui dites-vous que je suis ? Là, Simon Pierre répondit : Tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. I pa di le Fils de l'homme, hein. Sé enpòtan. I di le Christ, le Fils du Dieu vivant. É sé a la Jézi té lé rivé épi yo. Kisa le mo le Christ ka sinifyé? Ében, le mo le Christ ka sinifyé, adan rasin Christ, ou ka wè krisifi, hein? Ou ka wè an moun ki kay sakrifyé lavi'y. Le Fils du Dieu vivant, sa vé di ke konèksyon épi Papa, ou sé réprézantan Bondyé anlè latè. Sé enpòtan. Alò, Jézi fè an déklarasyon ba Pyè, épi i di konsa, sé pa ni lachè, ni san ki révélé'w sa, mé sé Papa mwen ki andidan syèl-la. Mwen anbarasé, Gracien. Piske Pyè ka fini fè an tèl déklarasion, Jézi ka fini ba'y an tèl konpliman. Dan an moman Jézi ka palé di manniè i kay mò, manniè yo kay malmennen'y, tousala, Pyè ka di konsa, janmen sa pa kay fèt. Épi Jézi ka di Pyè, aryè di mwen, Satan. Sé prèmié fwa man tann an pawòl osi rèd vini di bouch Jézi. Rimaké ke Pyè réponn sou lenspirasion de Lèspri Sen. I di, ou sé Kris, ou sé Fis di Dié vivan. Pyè prézanté isi-a ègzaktèman la rézon pou lakèl Jézi vini anlè latè. Sé le Kris, en, pi Fis de Dié vivan, pi mò. Dieu tant aimé le monde, Jean 3,16, il a donné son Fils unique. Sé sa Bib-la ka di nou. En, pou kit moun, kèlkèswa moun-lan ka kwè a, machin. Mentnan, wi, alò, mentnan, anlè sa ou ka di a, avan nou viré anlè pwen-an, éti Jézi di aryè'w Satan, é mwen ni vèsé 18 la ka anbarasé mwen. Ès ou pé ba mwen an éklèsisman anlè vèsé-tala ? Piskè Jézi di konsa, é mwen, mwen ka di'w, ou sé Pyè, é asou pyè-tala, mwen kay bati légliz mwen, é ke lapòt dé séjou dé mò pa kay pé prévod kont li. Mentnan, mentnan. Donk, Jézi bati légliz li asou Pyè, sé poukwa nou ni an siksésion dé pap yo ka kriyé Pyè ou Pi, et cetera. Non, sé nilman la lidé é lentansion Jézi. Nilman la lidé épi lentansion Jézi. Jézi ka di Pyè isi-a, ében la, tu es Pierre. Tu es Pierre. Pyè. Pyè, ni an koalision dé non, i té ni Séfas, i ni Pyè. Jézi di, tu es Pierre. Moi, je te dis que tu es Pierre et que sur cette pierre, Pierre, P majiskil, mwen kay bati légliz mwen. É pòt lé séjou dé mò pa kay prévandi kont. Isi, nou ka wè Pyè, Pierre le roc, isi-a. Lèksprésion-an isi-a, sé asou wòk-la mwen kay bati mézon mwen. Mé lè nou fè an analiz épi an sentèz dé tèks-la, nou ka wè ke légliz, sé Jézikri ki enstitié légliz. Sé Jézi ki enstitié légliz-la. Jézi, sé li ki tèt légliz-la. Nou ka li Éfézien, éti Pòl ka ba an ansèyman pou lé mari, manniè pou yo enmen madanm yo, i ka di kòm Kris enmen légliz-la, li ki tèt-la, manniè i ofè kò'y. Donk, mentnan, janmen Bondié pa té kay komèt lérè di bati légliz. Donk, mo grèk la ki anplwayé la, andidan Nouvo Tèstaman, sé Petra é Pétros. Petra épi Pétros. Dakò. Alò, sa pa ni ryen a vwè épi filiasion-an. Nou ka wè laprèv. Ou sé Pyè é asou wòch-tala. Wòk-la, wòk-la. Wòch-la, wòk-la, ki Jézi. Ki Jézi. Ki bati légliz li. É lè nou ka suiv Lansien Tèstaman, nou ka wè ke wòk-la, éti okèl wòch-la ki fè jayi dlo pou pèp Izrayèl bwè. Sou la konduit de Moïse, é Pòl ka di nou, woché-tala, wòk-tala, ki té ka suiv yo a, sé té le Christ. Dakò. Annou avansé. Nou wè Pyè fè fo pa-la, é Jézi di konsa, aryè di mwen, Satan. Jézi alé fò. Wi. Mé lè Pyè fini fè déklarasion-tala, i di, ou sé le Christ, le Fils du Dieu vivant. Bib-la di nou, dè lò, Jézi koumansé ansényé yo, en, sa ki kay vini pou lasuit. I kay monté a Jérizalèm, é sé kay lapasion. Éfèktivman, mo Kris la, Pyè anplwayé la, i di, mi sò-la ki kay rézèvé pou Kris la ou fin révélé a. Pyè té ni an grandè sajès kanmenm, an dépi dè tout, grosso modo. Nou ka li tèks-la, o vèsé 22. Vèsé 22, Bib-la ka di nou, Pierre l'ayant pris à part et se mit à le reprendre et lui dit, à Dieu ne plaise, Seigneur, cela ne t'arrivera pas. Sa vé di ke lè... Èske Pyè pa té ka fwaré plan sali-a la ? Ében, mé wi, paske lè i di, tu es le Christ, le Fils de Dieu, i pa té mété adan plan le Christ, le Fils de Dieu a, mò tousuit. Paske pou Pyè, délivré di lapèch-la ki té di la, épi twouvé lé mwayen di viv épi an nonm ki ka ba 5000 moun manjé, ki ka fè mirak, sé té wè an wayòm ki té ka enstitié kò'y tousuit. Dakò. Épi fini lasoufrans. Alò, Pyè, lidé lanmò pa an tèt li, piske si nonm-lan mò, ki suit wayòm-lan, é mwen menm préparé pou mwen viv épi adan wayòm-lan térès. Pyè té trè téréyen an tèt li an menm tan. A wi, a wi. Bon, mé kon Jézi di konsa, arrière de moi, Satan, sé Pyè i kriyé Satan oubyen kisa ? Menm manniè, Lèspri Bondié sézi Pyè, épi i fè'y di, tu es le Christ, le Fils de Dieu a, menm manniè lapòt-la té ouvè an twa bayé, lèspri dyab-la fè'y sisité an mo, épi i di, Senyè, sa pa ka rivé'w. Fo pa ou kité sa rivé'w. É nou wè ke sé Satan. É sa pòté fwi, piskè i sanm kè fòk Jézi té ègzòté Pyè omwen nèt la, piskè sa pòté fwi pa la suit. Ében, mé wi, ében, Jézi rimonté britèl li. É mwen ka di'w, adan lavi, si ou pa malè adan moun ki pa ni moun pou rimonté britèl li. Paskè nou toujou konprann nou ni sajès, nou ni tout bagay, mé rimonté britèl li, sa kay sèvi pou la suit. Nou ka avansé. Mé wi, nou wè Jézi di sé disip-la, é i ranvwayé yo. Apré i fini fè an gran mirak, i ranvwayé sé disip-la abò bato-a. Épi li menm alé priyé, épi byen ta dan lannuit, Jézi maché ka vini asou lanmè-a, asou lak-la, wi, pou jwenn é sé disip-la. Sé pa té an lanmè ki té kalm, siré, sé té an lanmè démonté. Démonté. É lè sé disip-la wè Jézi ka vini, yo kriyé anmwé sékou, yo di sé an fantom. Yo di sé an fantom. Yo di sé an fantom ki la. Sé an fantom ki la. É la, yo kriyé. É Jézi di, rasiré zòt, sé mwen ki la, annou pa pè. É kisa Pyè di o moman-tala? Alò, toujou adan Matyé 14, Pyè di, Senyè, si sé ou, òdoné kè mwen vini jwenn ou. Mo-tala vé di kisa? Si sé ou, ba lòd pou mwen vini. Mé Pyè té mérè. Ében, mé wi. Mé wi, alò, donk, sé an pèsonaj nou koumansé ka analizé, ka diséké. Èskè vrèman Pyè té ka réfléchi avan i té palé? Èskè sé pa an boug ki té ka... A, mé non, a, mé non, i pa té ni réflèksyon, mé sé an nonm ki ka pran o mo. I ka pran o mo. Déja, sé disip-la, vè éfréyé, ja kriyé, sé an fantom. Yo pa di nou sé Pyè ki di sa. Mé, donk, alò, Pyè di, mé, Senyè, si sé ou, òdoné kè mwen vini. Mé nou, a chak fwa nou pè, nou éfréyé, Jézi ka rasiré nou. Jézi di, rasiré zòt, sé mwen. É la menm, Pyè sézi labal o bon, i di, Senyè, si sé ou, òdoné kè mwen vini. Nou ka noté. Sa ou ka pansé di èkspéryans-tala? Nou ka noté kè lanmè-a té mové. Jézi di Pyè, vini. Vini. Pyè sòti an bato-a, i dépozé pyé an dlo, anlè dlo-a, i pa plonjé, é ki maché, ka alé suiv Jézi. Sa sé dé lison èkstraòdinè ba nou. Wi, alò ki lison nou pé tiré anlè sa, anlè an lanmè démonté, pou an nonm é ki dè chè é dè san kon nou, ka maché anlè'y? Pouvwa-la, ki koté i té yé, Gratien? A, mé pouvwa-la, sé pouvwa-la ka sòti dè Bondyé épi transmèt a Jézi, piskè i vini asou latè pou fè volonté nou. Mé, donk, si Jézi ka kriyé nou, pa pè pou nou maché asou lanmè ki démonté, ki pé sinifyé osi lé zéprèv, lé difikilté, tousa. Absoliman. Donk, mentnan, lè nou ka wè, mentnan, nou ka wè la puissance de Dieu, la puissance de Dieu ki ka métrizé lézo. Mé nou ka wè osi kè lézo ka réprézanté dé foul, dé pèp, dé difikilté de la vi. Vi. É donk, si Jézi ka maché anlè lanmè-a osi mové, sé pa mentnan o kontwòl latè, i ka ézité épi pran kontwòl latè. Sa vé di kè lè i ka di nou avansé, fòk nou avansé. Donk, Pyè ka avansé, Pyè ka maché anlè dlo-a, mé sé an bagay èkstraòdinè. Tout lè nou ka kritiké Pyè, mé ki moun ki ka di bravo Pyè? Paskè m pa janmen wè pèsonn fè sa Pyè fè la. Pyè maché. Pyè maché, épi sibitman, Pyè ka plonjé kon an plon. Bondyé fè Pyè maché anlè dlo-a. Bondyé fè Pyè maché anlè dlo-a. É rimaké kè... Donk, si ou di mwen Bondyé fè Pyè maché, é lè i té ka plonjé a, sé Bondyé ki fè'y plonjé? Bondyé fè Pyè maché. Tout léfwa éti Pyè té ni, règa li anlè Jézi, sézi labal o bon, i avansé. Ou ka apiyé an pwen la ki enpòtan. Ou di tout léfwa. Tout léfwa, i té règa li té anlè Bondyé. É sé pou sa, lè nou ka li Labib, anlè Jézi, lè Labib de la Jenèz a Lapokalips, Bondyé di'w, lè ou koumansé maché, toujou gadé lè règa'w fiksé. I ka di'w sa adan Ébré chapit 12, vèsé prèmyé. Dépi ou pèd Jézi de vi, sé pèd li de vi, ou ka plonjé. Sé le doute. Wi. Le doute ka antré andidan'w. Sé pa le doute, sé lentérésan ou fè pou montré lézòt kè ou pé. Wi, nou sa lison-tala cho, toubannman. Lè Pyè ka plonjé, Pyè kriyé anmwé sékou. A, i kriyé. Kisa ki fèt? I kriyé. Lè i kriyé anmwé sékou. Mé mwen ka di'w, kité mwen di'w. Mé Bondyé, Jézi té ni lapwisans, en, an dépi di enkrédilité Pyè, kité'y maché anlè lanmè-a. Mé sa té pou sèvi lison. É tout sé lison-tala, lè nou kay kontinyé, nou kay wè a kwa sé lison-tala sèvi Pyè. Sa ka montré nou osi, lè nou ka fè an èksplwa épi Bondyé, annou pa fè lentérésan ba lézòt, lé konpanyon, lé zansyen, lé pastè, lé manm légliz, annou rèsté senp, épi annou pa pran pyès kalté èksplwa nou ka fè pou kò nou, mé pou ba Bondyé tout glwa. Mé nou wè lè i kriyé anmwé, lè i kriyé anmwé, Jézi tann lanmen'y. Épi i sékouri'y. Épi i di, homme de peu de foi, poutji ou douté? Donk, é Bib-la ka ba nou lisènman, lè dout, i ka di nou, lè an moun ka mandé Bondié an bagay, fò'w mandé'y san douté, é fò'w kwè kè i ka risivwè'y. Nou ka avansé, piskè tan-an ka goumé épi nou la. Wi. É èskè Pyè désivwè'w andidan èkspéryans li? Piskè ki mannyè Pyè ka rivé rènyé mèt li? Wè sa. Nou pa ni anpil tan pou sa. Sé an pèsonaj. Wè, mé sé an nonm, sé an nonm. É la nou ka wè la suffisance de la chair. An dé Pyè kon tan, délè ni solèy, délè ni lapli. É lè ou pa ni Jézi, ou poko ni an rèlasyon épi Jézi ki konvènab, sé konsa ou yé. Ou poko ni stabilité. Ou poko ni stabilité. Alò, lè ou poko ni stabilité, ou konprann? Dyab-la ka fè sa i lé pou'w. Dan moman, ou ka santi'w sé déplasé an montangn. Kon an boug ki fini di kòmkwa Jézi sé le Christ, le Fils de Dieu. An boug ki di, si sé ou, Senyè, fè mwen maché anlè lanmè-a. Paskè nou ka alé vit anlè lison-an la, mé lè nou wè étap épi èkspéryans Pyè suiv épi Jézi, pou rivé o dènyé moman, o moman iltim, la, i pa twa fwa, i ka di, Alò, lè ou ka étidyé lèspri de pwofési épi antré an pwofondè anlè Bib-la, nou sav Pyè menm jwé. Pyè jwé. I jwé sé moun-lan. I jwé sé moun-lan. I fè enprékasyon épi jwé. I pa janmen konnèt Jézi. I di zòt fèmen sesi, sela, épi... Mé Bib-la di nou, lè Jézi pasé, zyé'y tonbé an zyé Pyè. Sa brizé Pyè. Le regard. Regard Jézi. Jézi gadé'y. Épi mwen menm ka di Pyè pa té ni volonté pou té gadé Jézi anfas. Mé règa-la kwazé. Pa té pé anpéché règa-la kwazé. Alò, Gracien, nou kay fini anlè dènyé pwen-an la, nou kay pran an konklizyon, piskè nou ka goumen épi tan-an la. Mé wi. Pyè, èskè ou pé di kè Pyè sé té an bon dirijan? Kisa ki fè Pyè vini an bon dirijan? Ében, sa ki fè Pyè vini an bon dirijan, sé lè apré i rènyé mèt li, i viré a Jètsémané. Lè i viré a Jètsémané, Labib, i pléré, i pléré, i rigrété, i rigrété, épi la, i mandé padon. Non. Épi i konvèti kò'y. Lè i konvèti kò'y, mentnan nou wè ni answit, paskè lison-an ka alé asé kondansé. Épi nou ka wè Pyè mentnan ki dirijan. Wi, nou wè a plizyè répriz, Pòl ka fè mansyon di sa. Lapòt Pòl vini apré Pyè. Wi, i tann palé di Pyè, i monté a Jérizalèm. Té ni an gwo pwoblèm, té ni an gwo pwoblèm. Pwoblèm ant konsidérasyon i té ka fè pou lé payen konvèti, lé Jwif, épi lé non-Jwif ki té dé payen konvèti. É Pyè menm, Pòl menm ni lokazyon di riprann Pyè. Épi pou Pòl té di bren radi kanmenm, épi i ka pran, riprann an nonm ki maché épi le Kris pandan konbyen tan? Wi. A wi, mé, é mwen té di'w, sonjé mwen té di'w, défwa, fòk Bondyé ka toujou plasé an moun akoté'w pou rimonté britèl ou. Rimonté britèl ou. É sa té nésésè. Pòl rimonté britèl, i di, mé non, pa fè sa, ou ka jidayizé. Alò, ou ka manjé épi sé moun-lan, épi lè ou wè dòt kanmarad, ou ka rédi kò'w dèyè. Mé pa fè sa. Sa sé krétyen ipokrit, sa pa byen, sa pa byen. Jòdi jou osi. Sa pa byen. Pa jidayizé konsa, pa jidayizé konsa, rèsté fran. Fran. Épi, Gracien, ou sav tan rivé anlè nou la. Nou ka ni lokazyon di viré anlè Pyè, piskè sé sa, sé gras a Pyè tala kè nou ni lé dé zépit ki ka vini, Prèmyé Pyè épi 2 Pyè, mé ki konklizyon ou pé fè anlè sa pou palé di nonm tala ki té Pyè la, épi kisa i vini aprézan? Ében, apré avwa nou analizé prèmyé pati lavi Pyè, épi èkspéryans li, nou ka wè véritableman Pyè sé té an wòch. Sé té an wòch a brit. I té ni anlo salté. Anlo salté anlè Pyè tala. Mé, règa Bondyé té ka gadé anlè Pyè a brit tala, andidan'y i té ni an jwayo a èkstrè. É Jézikri pran pasyans épi'y. Épi, finalman, i poli'y, i èkstrè'y, épi Pyè vini an jwayo. Lè nou kay kontinyé sé lison-an, sé téléspektatè-a menm kay sipri di wè lè nou kay antré adan prèmyé lèt-la, nou kay wè konsèy i ka ba, nou kay di, é sé pa Pyè tala nou té konnèt la. Véritableman, é mwen ka tiré chapo mwen ba, ba Lèspri Sen. Mèsi. Mèsi, Gracien, pou éklèsisman ou pòté anlè pwen tala. Sa nou ka kité ba lé téléspektatè, sé pran lèkspéryans di Pyè pou nou fè pwòp èkspéryans nou, épi kité Jézi rafiné nou pou nou pé sa vini an bon dirijan, an bon disip, an bon disip, an bon disip. Annou priyé. É Papa Dyé, nou ka rimèsyé'w piskè ou pòté éklèsisman ba nou, ou gidé nou andidan moman tala. Kontinyé béni chaken di nou, fè nou di byen, é kité Jézi Kris transfòmé lavi nou. Sé priyè mwen an Jézi, épi tout glwa-la ka vini pou ou. Amèn. Amèn. Alélouya. Amèn.